Amen. Puriani Tuhata, sadarion, ima pesta paduahon, mamestahon, parningotan, hatutu buni Tuhata Yesus Kristus. Alani hupasahat hami ma tuhita saluhutna. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Marpungulo hita nuaing maka maulia tehon, balagani holong ni debata tubor tibion, ubahen ditongos anak na nasasadai, ima napaluahon hita. Mandok mauliate do hami tu debata ala ni godang ni asi ni rohana di hami ai di basa-basahon anak nana sasadai tu hami na di pardang olanon asa unang mago alai asa dapotan hanguluan na saleling-leling na di ibana Atong tapahibul marohata majakot ibana tubu di rohata nang di parsaorata marhite-hite parpunguata di obason tapukama parsabauta tu de tuhata marede mahita sian buku ede nomor 56 ayat sada sahat rodi ayat tulu. Marhite-hite gowarni debata ama dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni todi parbadia amin nunga patar hanguluani jalan nunga huida hami jalan nunga huhatid dakon hami dohot hubaritahon hami tuhamu hanguluan na saliling ngililing na dilabung ni amai hian jalan nang patar di hami haleluya. Haleluya.
Sangiang Mahita, Ali di bata amana di Banua Gijang, puji-pujian hasangapon dohot hamulateon usobahon hami tuho, marningot sile helehomina balagai tu hami jolma na di pardangolanon, ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian Banua Gijang alani hami, gabi nadangol do ibana jalana pugus, pola tubuh ibana di baran ni Betlehem, asa mamora hami, say rajai jala tugu-tugu hami marhiti-hiti todim, asalam huida hami godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di parpenguata pesta padua lihon Natal sadarion imana tersurat di sada kronika bidu saplonom mamuka sian ayat 20 sahat rodi ayat 24 edehon ma Jahoba ali sadok tanoon baritahon hamuma hatuaon na ganupari pajojor hamuma di tonga-tonga ni halak parbigu hamuliaon nai di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan aka nabi nahenai ido saatna atong rak mangidugugu mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahopar tepati mi. Amin.
tato poti madosata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Para si rohana sumurung midahami. Uparhatutu jala hutopoti hami dosa dohot pangalasyon nami nagodangi. Tatap mahami marhiti-hiti asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Asa ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Satok iddo hutadikon ho alai papungu-pungu kumahomuse marhite-hite akka asini roha gudang. Tagan di parpiar ni muruku utabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saliling-liling na asiakku ho ninna Jehovah si palua ho. Asangapon madi debata na dikijang. Amin.
Pangihon hamuma atani debata turpuk epistel di pesta Natal na padua honon imanatar surat di Titus tulu ayat 4 sahat rodi ayat itu. Alai disi matarida habasaon dohot habasaron di debata si palua hita. Autah kubahen na di palua ibana hita. Tungsian asini rohana do. Marhite-hite padidion pangulahion tubuh dohot marhite-hite tod di parbadia na paimbaruhoni. Naung niusihon nai tu hita buas marhite-hite Yesus Kristus si palua hita. Painahini asini rohana jala sitean hanguluan saleleng-leleng na mangihuton pakirimoni. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Mo
tidakon maha porsiao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiao disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatudusan na tumapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Selatus na mati tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tu banua turu dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lauhun tu siam ni debata Jehovah amanai pargugo na sohatudusani di sima ibana pay mamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu duhot na mate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sugo daging ni halak nang mate dohot dihangoluan na sorasuda amen.
Marede hita. Jesus Tuhan silakan doakan jangan rohani Roma Tuhan si paluai kami binon mudang narasami oh Tuhan Singarahang di aho Tuhan say jalo matangi ang nang indiki songon si Maria ina ng martuai why nang au martua ala haroroni oh Tuhan Kristus si paluai di huta Betlehem pihak di barai oh Tuhan nang parhabis tarang siat purbai manungkap domar sambatu Tuhani seredot na anguro di habit jani ibelehon tuho raja na sorangi oh Tuhan Taedehon ayat na mangihut. Roma ho Tua o Jesus Tuhan ki sian banuagin jantu rohaki Roma ho Tua o Tuhan si paluai dame binoan mudang natarasami oh Tuhan Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha di mana mangaramoti ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal ma dihita saluhutna. Hatani debata di pesta Natal na paduahot di hari sadarion dinalaho para taratahon jala nalaho pataruhok kita toktong dilasni roha
Semangat Natal dinalaho mangulahon akka pajowota ima natar surat di pesalmen biddu sia pulualu ayat sada sahat rodi ayat sia. Hujaha madihita tapai hut-hut bema di bagasar rohata songonomma hatani debata. Edehon hamuma di Jahoba ede nai baru sada, ay nunga di pabahen ibana akka halongangan, nunga ditupahi siamun nai dohot tanganna nabadiai ibana. Nunga di pabotoho Jahoba hatuaw nai, nunga di papatar ibana hati goran nai diadopan niaka parbigu. Nunga diingot ibana asini rohana dohot hasitonganna tubagas ni Israel, nunga diida luhut ujung ni tanoon hatuaon ni debatata. Marsurak-surak maho ale sadok tanoon, mangulopon Jahoba. Pangiar maswaram marolopolop jala marede-ede mahamu. Puji hamu ma Jahoba, marakup arbab, mardongan arbab dohot suarani edde. Marolopolop mahamuni joloni raja Jahoba, mardongan sarune dohot suarani saka. Mardorom malaut rodi isina, portibion rodi pangisinai. Martopap-topap maaka batangaek, rap marolopolop maaka dolop. Di joloni Jahoba ay nunga roi bana nalaho manguhum tanoon. Uhumon na maportibion marhite-hite hatigoran, dohot akabangso marhite-hite hasitongan. Disido yanggo sahatna. Tarsay somallo dihuriata say dipatu pado pesta paduahon. Di pesta Natal paduahon nang songonipe di hari hananaik pesta Paskah jala memang atar humurang do haringga sota. Dan apala pitor songot torop ni tanggal 25 manang tanggal 24 alay nakpe songoni mauliate madihita saluhu na ro di parminggota di pesta sadarion. Taboto do tahe pigari do sa butul na Natal di pestahon di tradisi ni kalender gerejawi. Pigari tahiya kamanginang anon nama siapa yang tahu dapat hadiah dari pendeta Sator ntar hadiahnya. Hadiahnya soalnya masih banyak yang terbungkus belum dibuka. Pigari kamanginang piga secara kalender gerejawi ima ago yaman. Dua nai dositong alai 12 hari. Nah dietong mai mulai tanggal piga 25. Itu tong 24 borongi di sok mai malam Natal. Siap tanggal 25 ima malam Natal pertama, 26 Natal kedua, lalu sampai nanti di tanggal 5. Habis tanggal 5 tahe ahadui pestahon ni dokon. Ima saya pitoradong dan 6 minggu di dokon. Ima minggu dung Epipani. Gitu ya. Jadi saya tanggal 5 Januari Natal do beda. Jadi tanggal 1 Januari sebenarnya kita tidak hanya sekedar merayakan tahun baru, tetapi itu adalah Natal hari ke-8. Nah, hadiahnya masih tersedia. Tema Natal kedua, di hari kedua maksudnya, bukan tema Natal kita. Ahado biasanya tahe na menjadi tema yang diperingati di tema Natal kedua. Tahe ima hari na pesoy boto lamu tema nati. Apa ngay para di dito sa ator hadiah ada Stefanus yang martir. Jadi supaya nanti kita boleh melihat kenapa kita merayakan dan dalam rangka apa, bagaimana kita menghidupi gitu ya, supaya kita tidak hanya sekedar datang ibadah toh emadak tabung apalang edok kita markur dak tabu kita ada badang roh. Kan enggak, bukan begitu.
tapi kita paham apa yang sedang kita rayakan. Mulu pamaulhu tanggal 26, nasomal tanggal 1 Januari, Natal pawaluhon. Ahatahe apa yang diteringati di situ? Tahu baru Hadiahnya katanya ini dari Pendeta Joni. Ima aka dakdanak na pinusani si Herodes. Situ ya, hari ke-8. Jadi anak-anak diteringati, anak-anak yang dibunuh oleh Herodes karena dia tidak mau ada raja yang lain. Kira-kira seperti itu. Jadi daktar labak dope nalaho tong mabain Natal diaka jabutabe, diaka Natal keluarga. Widahami sada suhat-suhat majoda dan apala sudera. Sada suhat-suhat ima diaka rumah tangga dan apala sudedo pe mabahin Natal keluarga. Riko situtudo nakamanginang ikut jumulu jalekon harikot tonotado parnatalo di jabu di rumah tanggata daripada tuduru hita. Natal punguan, Natal arisan, Natal kongko-kongko, dinner Christmas dinner, lunch Christmas. Ikut dijabu do. Mulai suta somal nahami, jadi adong dok kebanggaan tersendiri. Misalnya di Natal hari 25 sudemon rapak Roma kapangaratu dia segala macam dan apalah boy adong boy bercengkrama dengan baik. Di hari 26 biasana atar bangga do natoras patu do geleng ngaison. Ala Roma tok sia pangarato akan idok mabuti parjakartai don parjakartai. Rohamu tu jabu. Dudul dang adong be. Bangga do akan natoras atong mabuan. Ipatudu oh Parjakarta. On Parbatam don. Ibuat do second Singapura. Bangga do sude oh pahupuku pangguara ni kedok tera non nuaing. Lau si mantong masih jalangan masude ala di mata ni pesta tanggal 25 ini paramehu. Tanggal 26 lau si sima di bae padidio somalna. Dangi idok matardidi rohamu tardidi pahupuku si payo pati. Misalnya gitu ya. Jadi daktar labak do pesa ada suha-suha nani do rupani imat ni damasian pilihan Natal keluarga dan binoto tak nong piga nong ro oti dope tahun nasalpu songon padita ni rawamangun maila do iba mangida pilihan Natal keluarga dan apa lagu dang ni hepeng nai nanida da manginang da daong alai boy do iga bisa ada suha-suha nama dok belum ibadikon tu pilihan minggu terhira 1 juta sekian do dan 1-2 juta pilihan Natal keluarga. Namar lapatan berarti dangi patupa torop na so patupahon Natal keluarga. Mailah hita tuaka at tu dirita tu hapor siaota tu generasi muda molodang pitor jamok na toras madokon beta hudul beha mudison tapuji tu hatta ikon sorang do Yesus di rumah tangga di son. Manang mulutung sahala mo peake nang na mabelu ate. Radang ro manang bicat sari-hari ro ano nakageleng milos di si patu patoy mamar Natal keluarga hita. Unak kolan mulu malam Natal 30 sada ala kesempatan no madok kata buy gejekian. Ape mar Natal ibayan acara segereja tadang adong sajom. Dang adong sajom pitor tadok toy Messi. Unak songonida asaboy taida ikonadong do beda ni namar Natal na marumur 15 tu marumur 50 sada. Namar Natal marumur 17 tahun teenager bajar-bajar tu namar Natal 70 sada tahun. Ikonadong do harus ada perbedaan muluakan apo somat dokot tabu namar Natalon. Enak Natalan ya. Kalau orang-orang muda yang mengatakan begitu, kenapa? Martina. Marhale tiki Natal. Ima tabuni halaki. Nala asar rohana diudang mar Natali do kan. Tu dia hamuna Natal ihuria sadaan. Tu dia hamu Natal ihuria sadaan. Tu dia hamu patureka bang layang na naik calos simatua. Itu. Las rohana. Hepot doi manuhor do aka baju-bajuna kan. Igosok sila aka bajuna.
Kaus kaki nomor 2 rupa nak persoalan nih. Na penting rame-rame hita toktong marnatal. Jali singaja mabay naka namoso asadong guguton na. Nah, atong mulusongoni akan na umatua na digijang 50, 60, 70 ahado ibar na marnatali. Lamu ganuk taon ikonboy do bilangat tabuti. Mulo marumur 17 tahun nau, latsiat dope poso dope au, haroronip daging dope, go dope akempian, gajang na yan nomar natali au. Godang nai natal si utonokko. Mulo marumur raul 70, marbilang-bilang ma, piga halinay maate marnatal au doho akagelekon. Aka parare Kamis barbilang-bilang ma, piga halinay maate marnatal au ano doho amatta. Ada orang Sopidaw, anggota ni Naomi. Akama petong masoni. Piga halinay mau ate marnatal ano do gelekon. Do keluarga do pahopukon. Ada orang so buy biaw marnatal. Mulo na poso, bah. Latsien atong rohana lautu satu son. Alay bulu na tua-tua. Si holi rohana kanina do buti. To ema mulo sopala boy roha muna di hari Natalon. Wah bayano nakala ni Harry Potter nate ulaon alay sutung lupa hamu. Diri mamuna ida. Hamu lihat itu gareje ko baynot tado. Dang naman nur si pato na baru atong. Alay madok asa taday ko baynot tado hamalat yot tado gareja tada. Stadan ini pesta Natal do tau baru dah bah. Dang ita he iko songoni nama, badatung naneng manuhor bendu-bendu namar taduk-taduk namar lapu-lapu biha muda puangan. Mulo idok kamu mabain kiri manunang lupa idok kan? Datung naneng dono mube neng manuhor bendu au mar lapu-lapu non pajojoron dangiat tong. Jadi neng idok utama songo dia tutu lasni roha bagasna. Secara pribadi saya merasa bersyukur pesta Natal kedua ini begitu hikmat. Saya orang yang agak sedikit introvert, jadi bagi saya bukan soal kemeriahan dan banyaknya orang, tapi hikmatnya. Dan saya memperoleh rasa hikmat di pagi hari ini. Tabo edet tasude paredet tapi tabo hohom. Molo paddo ni natua-tua au sugari badik di jarum habigian ninna. Ala hohopi tadoho denggan. Jala maca Yuli siapa salmesia pulue lunang idaut tamatutu mole dokon edehon sada edenai baru ay nunga di paboto jauh bahatuau tu hita. Jala hatuau na perjolo na kaningan aladang dapot hita hadiah sapat di tau sator do padita Jonni toema sudi mahita dapotan hadiah da ngarade. Semua kita dapat hadiah dan hadiahnya adalah Yesus Tuhan Juru Selamat. Itu hadiah dari surga. Itu yang paling indah. Hadiah Natal paling utama adalah Yesus sendiri. Jala naik taida ma asaboy tatusi jala tahangoluhon di Natal paduahonon doho pesalme sia pulalon na mangedeho kita di edenay baru taingo do tahe nomor 3 edeni sonang ni borngin nai nomor mantap pia dua kay naon itor takas do dokon anggo suara nyama songon da suhabigiad do gogodo suara ni amang pajaitan alai kurang pas 54 tabuk ka joda muluboy nangit tay dehonan non tabuk ka jo nomor 54 kalau bisa multimedia kalau nggak bisa nggak apa-apa 54 asaboy taidan non hatuaw tai namar Natali daksay holat di Desemberon tanggal 25 20 nomon alay naingi daw tay tiap hari mulumar Natal hita di pataru tutuha tuaon jala hagugod di hita saluhutna. Tay dada bukwede nomor 54 sonang ni borngin nai. Tay deho jo sahali ya sadoda setengah suara saja.
sonang ni bornginai pujuro Yesus sonang modondo halak sude bolandu ana dungodopeng mangingani anakna Yesus Tuhatai. Bayak koma molo sonang ni bornginai modum halak sude jala diuru bihita adong peak dak danak poso-poso di panggagatan. Tabayak ko majo misalna palungan panggagatan ni tarok majo tarhera disan. Taingo majo tai damai sianima di sonang ni bornginai pohom sudi jolma sian palungani ikom mana tapita tu silang ni Kristus. Taingok ma dinalaho tartakup Yesus bornginai, nalaho tarsilangi ibana. Tong do songon long hohom ni natubui ibana di panggagatani. Sip sude jolma manadikon ibana. Holan suru-suru doidok namarede dua berjaga ayah dan bunda. Jadi idau tamai palungan Natal itu jangan terputus, tetapi harus kita melihat dari palungan kecil itu ke salib kemuliaan. Hohom do tutu ditiki maredei sonang ne bornginai ditiki tartakuk pe Jesusi naing donia nadong surak-surak alai hohom dosude martabuni. Jadi tong dohom. Jadi usugare neng dohonot tabutina maniop lilin Natali hita tapagala malilin Natal lasni roha tutu alai dak si panggaron ikoningotot tamatu silang dari palungan ke salib. Kita harus mengauhon nakaninge detai madokon bah lilinot tahe sonang nai hohom tahe dina sorang Yesus ki laos hohom tahe portibion nang dinalaho tarsilang Yesus ki. Sehingga ketika setiap kita menyanyikan malam kudus akan menggerakkan kita senantiasa. Dan kata pesalmen mismor tehilim ada satu kata yang sering orang tidak pahami dengan baik. Ada satu bagian yang dikatakan bermazmur berarti cut off, memotong sesuatu. Jadi pesalmen, mismor, tehilim tidak hanya sekedar bernyanyi, tapi ada bagian yang dikatakan pengertiannya adalah mamonggolhon, memotong dengan secara sengaja sesuatu. Jadi taingok ma Israel adalah budaya pertanian dan bila dilakukan pruning, memotong dari dahan anggur adalah upaya untuk membuang yang tidak perlu sehingga menghasilkan buah yang lebih baik lagi. Jadi mulu mar pesalmen marede hita sonang ni borngin nai naing dohonot tama hati dakonot ta jongjong do hita isikan
Jala didok do tangka malilita, na yang didok madisi gota ponokku masudi, na sorikot na mabahenau sorak di portibion, asaboyaw rap doho Jesus ki, anon sian pardalanan dari jalan yang disebut dari palungan itu mengikut Tuhanku di dalam hidupku ke salib kemuliaannya nanti. Sehingga aku tidak sekedar melihat ini sebagai cahaya yang kecil, tetapi lilin kecil ini sebagai simbol bahwa aku akan berangkat menjadi terang karena terang Kristus sudah terbit atasku, dan aku pun akan berjalan, dan nyanyianku sepanjang jalan bila disebut itu Via Dolorosa, jalan apapun, maka aku akan berkata di dalam nyanyian baruku setiap hari adalah di pardalanan Yesus, oh mano. Dan pesan Natal memang tidak ada yang lebih besar daripada soal cinta kasih. Tolong, dang adong nobel guys ya nih. Pesan di salib pun adalah kasih yang paling agung. Maka dalam hal ini kita melihat dari Mazmur bagaimana berangkat kita dari palungan ini yang dikatakan membawa kemenangan, di cut off. Kenapa aku bernyanyi? Taingo jo molo halak Batak, molo masa na masa mangedung, molo huriat tadi dok, ahape na masa las niroa arsak marede, dina matea marede, dina pesta kawi pe marede, ulang tahun pe marede. Ahana dia dehon huaso habal gaon ni debata, jala padonganion ni debata, jala molo tapangau hotok tong, berarti huponggolhon hugotapon say mamering doau tu banua gijang, ala nong rotu haku sa banua gijang tuau. Sehingga itu menjadi kekuatan kita, gota ponokuma namar Mazmur berpesal menonau, bulokonokumaon akan asorikot. Dan disinilah perayaan Natal hari kedua, kesediaanku untuk mati dan mematikan kedirianku sama dengan Stefanus yang mati martir untuk mengikut Kristus, menyatakan imannya di tengah dunia. Dalam pelayanan, bukan hanya sekedar dia mati, tapi Stefanus dipilih untuk pelayanan diakonia dan menegakkan ajaran kebenaran, dan dia rela mati untuk itu. Maka kita pun di dalam hidup kita, siapa yang merayakan Natal, dia harus berani untuk mengatakan aku sudah siap mati. Bukankah itu yang dialami oleh orang Kristen pertama di Roma? Bukankah itu yang dialami oleh orang-orang yang memiliki bayi di zaman Yesus lahir, sehingga anak-anak itu dibunuh? Sehingga kita datang Natal bukan sekedar datang Natal pakaian bagus, tetapi bila datang merayakan Natal dengan baju bagus dengan berkata, saya harus siap untuk martir dalam hal yang terbaik. Jadi kita tidak sekedar datang, duduk, lalu habis itu pulang. Tidak. Di situ bedanya Natal 17 tahun dan umur 71 tahun. Pandanglah kemudian palungan itu, berjalan dan bermazmur sambil bernyanyi. Apa yang dikatakan? Kenapa kemudian bernyanyi di dok disi ala nongadong hamonangan? Pastinya ada kemenangan. Di situ yang dikatakan. Jadi molo boi hita siganupari marhosa, boi hita siganupari mangulu, namar lapatan hamonangania dong. Kemenangan itu ada. Kenapa? Karena Tuhan ada bersama dengan kita. Au sugari dan palwason ni debata hita makamonakon akan nama saya sudi toema salpuma sudi portibion posat tape salpuma alai ala di leo partikian belum mangulu hita ala ni do nakpapedek-pedek ko kepikiran maksud binoto bion tidak, tapi ketika masih ada nafas berarti kesempatan dan kemenangan itu ada bersama dengan Tuhan. Laos disido buase dokon dengan tangan kanan ido nakaningi pasal Mesia puluelui. Dia memberi kemenangan. Jala idoko marwede mahamu bain edene baru bae songonon jala mardongan sarune titik ya hadot di palu sarune lau marporang doho ditada hamonangan ngamonang behita
Di sido molo marede hitamar Natal berarti naik kajong jokono tama bota ponok kusudi na sorikot asa boyaw marparbue rap dohot tuhaki sian palungan sian panggagatani iko borha doaw sahat tu silang ni Kristus di san monang doaw ay di sido hatuoko rap dohot Jesus ki. Jadi lihat hatuaon tidak sekedar hatuaon, tapi kemenangan demi kemenangan bagi mereka yang merayakan Natal. Harus meyakinkan diri, Immanuel itu tadi, Tuhan yang bersama dengan. Jadi mereka yang walaupun sudah bolak-balik menyanyikan Sonang Niborngin Nai, tapi lihatlah akan ada perasaan yang berbeda tiap tahun. Perasaan haru, perasaan dikasihi, perasaan betapa besarnya kasih Tuhan bagiku. Dan kasih itu akan nyata dan tetap nyata di salib Tuhan itu. Selamat merayakan Natal, selamat bermazmur memotong yang tidak perlu, berbuah untuk Tuhan, dan berjalan bersama kemuliaan Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Puji-pujian hasangapod diho o Tuhan debata na manugu-nugu hami sigano pari sigano tiki. Di tiopodo tangan nami di namadalani aka ari-ari ni ngolu na nilehomi. Ala neng pakyomu dotong pamatang. Pakyomu tangan namion mangula-ulaw na marguna di tonga-tonga ni Portibion. Dilehoko di hami aka partikian, dilehoko di hami aka gugu, dilehoko di hami posni roha dohot hapor siaon, dinalaho pasaorhon lomoni roham. Disido hami molomar Natal. Radi hami mangedehon naung sorang Jesus si palua tu Portibion, naradido hami laos mangedehon, radido hami gabi ula-ulam, jalaya pake hami gabi ula-ulam. Ido pujian na marga tutu. Mauliate madipaingot to hami di Natal na paduahonon. Asaradi hami macuada diri mangihutok ko Jesus Tuhan nami naung maninggalhon habang sa hamuliaw miro tu Portibion. Alani bolo marnatal hami. Radi mahami pakyomu di tonga-tonga ni Portibion pasonggopon harajaonmu. Naung rodo harajaonmu na julu uju sorak ko tu Portibion naing rarat ma harajaon mi tu tonga ni Portibion marhite-hite hami atong mauliate ma Tuhan di pararhodo pe hami saluhu na ruas ni huriam huria rawa mangun mulai siada danak sahatu nama tua tung tu dia pe hami mangalak ka ulaw na denggan pasonggopon pararaton harajaonmu mai. Di tonga ni keluarga nami marsada-sada. Sorang maho gabisi buat dame asa tong mahuihutok kami ho aha penamasa. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Marlas ni roha marolopolo pami mamuji-muji ho. Amin. Tauduti mamuse maredehita laos tapapungu peleata. Jesus ki puji ho di banang
siap na mangihut rim mahita jongjong. Dirina di rumah rido, sangap na ditinggal londo, manogu hajol maoni. Hurian itu hata, nuaeng rabdo hita makalacon hatutu buni Tuhan Yesus Kristusi. Nunga di pabotoho Jahoba hatuaon nai, jala nunga di papatar ibana hati goran nai. Asaga betigor hita binahen ni asi ni rohana. Atong marsura-sura mahowali sadok tanoon mangolopod Jahoba, pangiar maswara marolopolop jalamarede mahamu. Los maroham Tuhan taro, kumonggom sasude, ukap roham jakon raja, marende masude, marende masude, marende masude. Tatangyakon mapeleata, ali debata aman amin na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibas na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon pati bulhon harajaon mo. Dito nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mado mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Asana nilehon mi. Ali ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguar mo, say ro maharajaon mo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Se samadusa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namardusa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Ay hodo na puna arajaon, dohot agung aon, roni
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Amin. Tong mamarsi jalanga kita di joloon sabil maredde hita di jolom mahita marsi jalangan. Tes.